Forbairt agus rochtain saor in aisce foclóra comhtháite agus uirlisí foclóra ar líne a chinntiú. Tá an feachtas le haghaidh Acht Gaeilge don Tuaisceart ar siúl go fóill agus an tseachtain seo sheol an scáth-eagras pobail moltaí nuashonraithe don reachtaíocht in Óstán Stormont. Is dóigh liom go bhfuil an-mhór tábhacht ag baint leis le Acht na Gaeilge agus bliain i ndiaidh bliana éiríonn an riachtanas seo d'Acht na Gaeilge níos tábhachtaí. Tá mar sin forbairt na hiar-bhunscolaíochta barrthábhachtach. Seo an áit a bhfuil ceannródaíocht agus nuálaíocht de dhíth. Bhuel, seo an t-aon áit ar na hoileáin seo nach bhfuil cosaint intíre ann don thríú teanga dúchasach. Sílim go bhfuil sé iontach tábhachtach an cheist seo, tá sé lárnach d'fhorbairt na Gaeilge, forbairt na Gaelscolaíochta, forbairt na teanga i ranganna do dhaoine fásta, ó thaobh seirbhísí trí mheán na Gaeilge, ó thaobh soláthar seirbhísí tacaíochta do pháistí, ó thaobh an aois óg ins na meáin, i gach gné den saol. Tá cóipeanna an doiciméad nuashonraithe Acht na Gaeilge 2012 ar fáil ar shuíomh Pobal ag www.pobal.org.